Gi i tinituhon, chechetton i lina'la'-ñiha i taotao tåno' siha gi i tasi, gi i tano', yan gi i langet. Gi i tasi, anai meggai na guihan ma kokonne' nu i taotao tåno' siha. Takhilo' i guihan gi i nengkanno'-ñiha. Meggai na guihan ma kåkanno' nu i taotao tåno' siha gi i hagas manmaloffan na ha'åni siha. Gi i låyayan na guihan siha ni ma kåkanno', mañasaonao i lågua, mañåhak, ti'ao, tataga', hangon, saksak, guili, talakitu, pulonnon, tosson, atulai, båtto', yan gådao. Ma kåkanno' lokkue' palu na gå'ga' tåsi taiguihi i mahongang, do'gas, hima siha, yan pånglao tåsi siha. Meggai guinaha-ña i tasi. Gof månnge' i haggan lokkue' gi i na'taotao tåno' siha. Gi i tinituhon ti gef meggai na gå'ga' tåno' ni siña ta sångan. Hunggan, guaha ko'ko' siha yan palu na gekpo siha. Hilitai siha. Fanihi siha. Payesye siha. Yan palu siha na pånglao gi i hagas na manmaloffan na ha'åni siha. Guaha nai ma konne' i ke'ko' ni i laflaf pokse' yan i laflaf ke'ko'. Pat ma dulalak ya ma konne' nu i kanai-ñiha sa' ti gigupu. Guaha nai ma dågao tåli ya ginedde i ke'ko' yan guaha nai ma dågao nu i åcho' atupat. Guaha lokkue' palu na manggekpo siha, i nganga', sasngat, yan i tettot, ni ti ma kåkanno' ha' lao ma fa'gå'ga' hålom guma' lokkue'. Maolek mineggai-ña tinanom siha ginen i tano' ni numa'lala'la' i taotao tåno' siha. Gi i manmakåkanno' na tinanom siha nu i taotao tåno' siha, mañasaonao suni, dågu siha, tupu, dokdok, lemmai, chotda yan aga' siha, få'i, gapgap siha, yan niyok. Guaha ini lokkue' guinahan mama'tinas guma', sakman, yan guåfak siha, ginen i tinanom yan fotfot siha. Ayu na tinanom yan håyu siha ni mayuma yanggen manmama'titinas guma', guåfak, guinahan mama'tinas, yan sahyan tåsi, mañasaonao i åkgak pat kafo', gågu, fågo', da'ok, pi'ao, Ifit. Niyok. Lemmai yan dokdok na håyu siha. Gi i mansinasåhnge na finakkan i tinanom siha, guaha meggai mayumåña. I akgak, meggai nai siña mayuma na tinanom. Siña mafa'guåfak, mafa'sahguan nengkanno', mafa'tuhong, yan mafa'guagua' siha. Mayuma i hayon i kafo' gi i tehnen yan satken guma' siha. Guaha hutu-ña siha i kafo' ni kanu'on. Ma ipe' i dikike' na tinekcha'-ña siha ni manmamakanno', ni kulan chumilong yan i tinaña' yan sensen niyok. Gof månnge' i sanhalom i pahong siha. I fågo' na tinanom, guaha tinekcha'-ña ni mamakanno' ya umachule' i tinana'-ña yan i sensen niyok. Mayuma i hayon i fågo' gi i fina'tinas i tachong i kamyo. I gagu ni gof metgot, mayuma lokkue' gi i kinahat guma' siha. I hayon i da'ok ni metgot, mayuma gi i kinahat guma' yan sahyan tåsi siha lokkue'. Guaha meggai na mayumåña i ifit sa' gof metgot, ma'ok, yan figo' i hayu-ña. Mafa'satge yan mafa'tohnen guma' taotao siha i hayon i ifit. I ifit lokkue', mayuma gi i fina'tinas sakman siha. Mayuma i hagon niyok siha gi i tinampen åtof, yan fina'sahguan fektos yan nengkanno' siha. I manmofo'na na taotao tåno' siha, meggai kinalamten-ñiha, gi i hagas na manmaloffan na ha'åni siha. Gumof takkilo' gi i manmofo'na na taotao tåno' siha, i hinenggen-ñiha, i fino'-ñiha, yan i che'cho'-ñiha siha, gi i hagas na manmaloffan na ha'åni siha. Midinaflok yan gof takkilo' i guinahan i tasi, i tano', yan i langet gi i lina'la' i manmofo'na na taotao tåno' siha. Sa' gi i halom i tasi, i tano', yan i langet, anai manggaige i na'-ñiha siha. Maninatahlek i lina'la' i manmofo'na na taotao tåno' siha, yan i guihan siha ginen i tasi. Tinanom siha ginen i tano'. Yan i manggekpo na gå'ga' siha ginen i langet. I miguinahan i tasi, i tano', yan i langet, numa'fanlå'la' i manmofo'na na taotao tåno' siha. Ginen i Sisonana, ginen i guålu gi tano'-ta. I hagå'.